Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: афырхаҵареи агәалашәареи. Аԥсны иазгәарҭеит Асовет ар Афганистан иалыргеижьҭеи 27 шықәса аҵра. Ижәытәӡатәи абаҟа аԥшӡара ааԥшит, Аҟәатәи абааҿы арыцқьаратә усурақәа мҩаԥысуеит. Акарантин ашьҭахь абжьаратә школқәа рҿы аҵаратә процесс аиҭакрақәа алагалоуп. 27 шықәса ҵит Асовет ар Афганистан иалыргеижьҭеи. Есышықәса февраль 15 рыҽны Аԥснытәи аибашьцәа аинтернационалистцәа ашәҭқәа шьҭарҵоит Аԥсны жәлар реибашьраан фырхаҵарала иҭахаз Аҟәатәи рбаҟеи идырым асолдаҭ ибаҟеи рымҵан. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Альберт Акаба дыруаӡәкуп хатәгәаԥхарала Афганистанҟа еибашьра ицаз. Усҟан иани иаби уахь дрымшьҭырц аусқәа шыҟарҵазгьы, иҭахын имч ԥишәарц. Сара сахьааз апровинциа Пули-Хумри ҳәа иҟоуп, шықәсыбжак уа, нас аҳҭнықалақь Кабул азааигәара, иаҵаҳарҭоз иҟаҳамҵар уӡомызт, рымчыла акәымкәа, ҳара хатәгәаԥхарала. Аԥсны атәылахьчара аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа иинтернационалтә уалԥшьа нагӡаны аҵыхәтәаны Афганистан иалҵуаз ар дрыцхынҳәит. Аучилишье саналга ашьҭахь, Ашхабад салгеит переподготовка, убри ашьҭахь 1986 шықәсазы сышьҭит Афганистан, командир роты сан. Саанаҵ ԥсуак иакәын иааз, Дадлеба Отаптәи. Абри ҳаибашьраан дҭахеит, уаҳа ԥсуак дсықәымшәаӡеит. Афганистантәи аибашьра иалахәыз зегьы напынҵак-напынҵак рыман. Трасса ҳахьчон. Задачас иҳамаз, аколоннақәа анаауаз, урҭ сопровождение ҟаҳҵон, абоиа, нас, ианақәшәалак обстрел, убырҭ алаҳгон, инаҳгон рҭыԥ аҟынӡа. Гәыҩ-фҩы ыҟоуп, нас, исыбыршьаақәаз. Афганистан иҟаз ахацәа ирымаз арратә ԥышәа акыр ихәарҭахеит ақырҭқәа еибашьрала Аԥсны ианақәла. Дара иаадырԥшуан агәымшәареи афырхаҵареи. Аԥснынтәи Афганистантәи аибашьра иалахәын 300-ҩык инарыцны, иҭахаз 15-ҩык рахь 13-ҩык иранашьан Аеҵәа ҟаԥшьы аорден. Иахьа Аԥсны инхоит аибашьцәа аинтернационалистцәа 130-ҩык. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаратә усбарҭа аруаа аинтернационалистцәа рымш рыдырныҳәалеит Афганистан аибашьра иалахәыз Аԥсны инхо аветеранцәа. Афгантәи асовет архәҭақәа ралгара 27 шықәса ахыҵра рыдныҳәало ирзеиӷьаршьеит агәабзиареи аҭаацәаратә маншәалареи аҭынчреи. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп ари амш ԥыхьатәи аидгылатә республикақәа рҟны зықьҩыла аруаа аинтернационалистцәа ишазгәарҭо. НАТО алаларазы Қырҭтәыла иамоу ахықәкы ҳтәылазы ашәарҭара аҵоуп. Абас иҳәеит Аԥсны ашәарҭадара ахеилак амаӡаныҟәгаҩ Муҳамед Кьылба. НАТО аспециалистцәа маи мзазы Қырҭтәыла арбџьармчқәа рахьтә ротак азыҟаҵара иалагоит ҳәа Аҩада Атлантикатәи аблок амаӡаныҟәгаҩ хада иҟаиҵаз аҳәамҭа дахцәажәо. Уи игәаанагарала, абри аҭагылазаашьаҿы ҳтәыла зыхьчо, уи акәша-мыкәша аҭышәынтәалараз агәыӷра узҭо акәны иҟоуп Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара анапы зҵаҩыз аидгылареи астратегиатә усеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра. Ишдыру еиԥш, аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аԥҵара азгәаҭоуп Аԥсни Урыстәылеи еидҵоу арратә гәыԥ, иҳәеит Муҳамед Кьылба Спутник иаиҭаз аинтервиу аҟны. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дрыдышшылеит иҭахаз Ҟәбантәи аказакцәа рырхәҭа Аҟәатәи аҟәша ҷыда атаман Владимир Москаленко иҭынхацәа. Ари цәыӡ дууп Аԥсны аказакцәа рзы. Урҭ рхеидкыла ашьақәгылараҟны атаман Москаленко зыхәшьара уадаҩу алагала ҟаиҵеит. Владимир Георги-иԥа игәалашәара наунагӡа ҳгәаҿы иаанхоит ҳәа аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адышшыларатә шәҟәаҿы. Ҟәбантәи аказакцәа рырхәҭа Аҟәатәи аҟәша ҷыда атаман Владимир Москаленкои уи ихаҭыԥуаҩ Валери Џьумиади Каман ақыҭаҿы абахә иалҟьаны иҭахеит февраль 13 ауха. Владимир Москаленко Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ахәрагьы иоухьан. Аԥсны аказакцәа реидгыла далалеит 1994 шықәсазы. 2015 шықәса рзы аказакцәа Аҟәатәи рҟәша ҷыда атаманрахь далырхаанӡа напхгара азиуан Гәылрыԥшьтәи аказактә еилазаара. Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа тәанчахәыла реиқәыршәаразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа азура инамадан, Урыстәыла атәанчаратә фонд 2015 шықәсазтәи атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара мҩаԥнагеит. Уи иазоужьу аԥара нхарҭәааны Аԥсныҟа иаашьҭуп. Атәанчахәы аиҭаԥхьаӡара азгәаҭаны, февраль 18 инаркны атәыла аҵәахырҭатә банкқәа рыҟәшақәа рҿы уи рызшәара иалагоит. Аԥсны аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи реиқәырхареи акрызҵазкуа зҵаароуп. Аԥсны Ахада декабр мзазы инапы аҵаиҩит ҳтәылаҿы иҟоу аҭоурыхтә баҟақәа иаку рсиа. Урҭ абаҟақәа лымкаала рхылаԥшра иазкны Рауль Ҳаџьымба ааигәа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы араионқәеи ақыҭақәеи ақалақьқәеи рхадацәа анапынҵа ҷыдақәа риҭеит. Ҳахнықалақь аҿы иҟоу аҭоурыхтә баҟақәа руак аиқәырхаразы Аҟәа ахадареи акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынхақәа рыхьчара аминистрреи иаԥшьыргаз аус атәы Амра Амҷԥҳа ланҵамҭаҿы. Раԥхьатәи аҭоурыхтә-архитектуратә ҳәырԥсара Аҟәатәи аба акыр шықәса амаӷи ақәыци ахиааны игылан. Имҩасуаз ибарҭаӡамызт ажәытәӡатәи аба аҭӡамцқәа, насгьы акыр шықәса раԥхьа археологиатә ҭҵаарақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ. Иахьа Аҟәатәи аба иахьаҵанакуа арыцқьара иаҿуп. Гектарк аҟынӡа иҟоу аҭоурыхтә-археологиатә ҳәырԥсараҿы аус руеит ар иаҵәара анхамҩа аусзуҩцәа. Мызкы аахыс ақәгара иаҿуп агәамсам, ихырҵәоит ари аҭоурыхтә ҭыԥ иқәиаауа иалагаз аҵлақәа, иахыҵәаз ажәырҭра аҟынтәи идрыцқьоит. Аба аҭӡамц икыдлаз ашәч амырхуеит, абардра иакны иҟаз аҭоурыхтә баҟа аԥшӡара маҷ-маҷ ааԥшра иаҿуп. Амза 5 раахыс абра аусқәа зегь ҳарҿуп, архра, ахҿара, аҵлақәа реилыхра. Нас убыс иаҭаху, иаҭахыму, абра имыцхәны иҟоу аҵиаақәа зегьы рықәгара. Иахьа уажәраанӡа уажәшьҭа егьҳагым, ахыркәшара иахьнеиуа абас 4-10 мшҟа ҳадхалозар акәхап, егьырҭ зегьы аусқәа ааҵара ҳаҿуп. Аҟәа ақалақь 2500 шықәса ахыҵра азгәаҭаразы иалхуп амш, ииуль актәи асабша. Аҳҭнықалақь ахадара иаԥшьнаго агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа рӷьырак еиҿкаахоит Аҟәатәи аԥшаҳәаҿы, хаҭала Аҟәатәи абаа ашҭаҿы. Убри азоуп араҟа мҽхакы ҭбаала аусурақәа рымҩаԥгара изаҿу. Ҳара ҳзыҳәан уи оумакала ибзиоуп, избанзар, амч ҳамаӡам, ҳамацара абри ҳрыцқьарц. Ақалақь аиҳабыра иҟарҵо, абарҭ зегь дрыцқьоит. Абра алашара дыркуеит, абри каххаа иркырц, абра аанда ибзианы ирԥшӡаны абас иҟарҵоит, нас ара зегьы адыркуеит, ацаԥхамоу, ауаҩы дызыҩнамло, нас аҽынла иаадыртлоит, атуристцәа аауа, асасцәа иаауа арахь ирбарц азыҳәан. Иахьатәи ала ааигәа инхо зегьы рмусор карыжьуеит, аӡәы каҳар иԥсыр арахь иааргоит. Убри ҟалаӡом, ашә ҳаркуеит, избанзар ари ақалақь ацентроуп, иԥшӡаны иҟаҳҵоит. Аҟәатәи абаа аҭоурыхтә-археологиатә ҳәырԥсара аҳасабала ашәҟәы иҭагалан 1189 шықәсазы. Уи аиҿкаара Владислав Арӡынба ибзоуран. Аҳәырԥсара раԥхьатәи еиҳабыс дыҟан археолог Баҭал Кобахьиа. 20-тәи ашәышықәса 50-тәи ашықәсқәа раахыс археологиатә ҭҵаарақәа мҩаԥысуан араҟа. Иаарԥшын акыр зҵазкуа аҭоурыхтә ԥшаахқәа, макьанагьы аҵыхәтәанынӡа иҭҵаам ари аҭыԥ. Аҟәатәи абаа иахьаҵанакуа игылан ижәытәӡатәиу ақьырсиантә уахәамақәа, археологцәа ирыԥшаахьеит абырзен бызшәала акыдҩыларақәа. Аҵарауаа ргәаанагарала, Аҟәатәи абааҿы изқәа ҭыԥ ыҟоуп Аԥсны аҳ Кьалышьбеи Чачба. Ауниверситет аҟны аус иуеит Алик Габелиа, Алик Николаевич. Ҵыԥх аус иуан. Убри анышәынҭра ахаҳә афрагмент рыԥшааит. Ҳара ҳгәы иаанагоит, уи аисточникқәакгьы ирион, аҭоурых зҩуазгьы ирҳәахьан, аха макьана ҳәа ҳаздырӡом. Убри ҳаԥшаар, ибзиахоит. Баҭал Кобахьиа Аҟәа инхо ауааԥсыра рахь аҳәара ҟаиҵеит акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынхақәа рыхьчареи рминистрра аԥхын Аҟәатәи абааҿы еиҿнакаараны иҟоу арыцқьаратә усурақәа рхы рыладырхәырц. Амра Амҷыԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Акыраамҭа абжьаратә ҵараиурҭақәа рҟны акарантин ахьрылаҳәаз инамадан, аҵаратә процесс аиҭакрақәа алагалоуп. Ашкол хәыҷқәа ааԥынтәи рыԥсшьара мшқәа аԥыхуп. Уи инаҷыдан, аҵара шықәс еиҭа мчыбжьык ацҵоуп. Абри атәы иҳәеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иалагало аиҭакрақәа ртәы Альбина Жьиԥҳа ланҵамҭаҿы. Хымчыбжьтәи аԥсшьара мшқәа хыркәшоуп. Ҳашкол аҩныҵҟа еиҭа еилеиҩласроуп. Аҳҭнықалақь аҩбатәи абжьаратә школаҿ иахьа иагуп 80-ҩык. Ари усҟак ирацәам, азгәалҭоит ашкол адиректор Ирина Паверскер. Зықьҩык инарзынаԥшуа аҵара ахьырҵо ашкол аҿы акарантин рыларҳәаанӡа иагын 500-ҩык рҟынӡа. Ашкол адиректор лажәақәа рыла, иҟаз аԥсшьара мшқәа зда ԥсыхәа ыҟамыз акы акәын. Аха убри ан иазгәалҭоит, ахәыҷқәа еиҭа аҵаратә процесс ахь рырхынҳәра аамҭа шырцәаго. Аиҵбыратә классқәа ракәзар, изхысыз аҟынтә иргәалашәо маҷуп. Арҵаҩцәа уи апрограмма шьақәырӷәӷәаны анаҩс еиҭа иацырҵароуп. Иҟоуп ашәарҭара, ахәыҷқәа аҵаратә программа иахьымӡар ҳәа. Убри иазгәаҭаны, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра иаднакылеит ақәҵара. Аколлегиа аилатәараҟны абас еиԥш иҳаӡбеит, арҵаратә процесс еиԥымҟьарц азыҳәаны ахәыҷқәа дара ирықәнаго аҵара шықәса аҩнуҵҟала ирҵараны иҟаз рҵарц азыҳәаны, иҳадаҳкылеит ақәҵарақәа маҷымкәа. Убарҭ иреиуоуп ааԥынтәи аԥсшьара мшқәа раҟәыхра, имҩаԥаҳгаӡом аԥсшьара мшқәа. Насгьы аҵара шықәсы маи 27 рзыҳәан ихыркәшахозгьы уажәы иун 3-нӡа ҳнахеит. Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит, ирыдыркылаз ақәҵара ахәыҷқәа апрограмма иахьӡартә еиԥш аҭагылазаашьа шырнаҭо. Убри аан ахәыҷқәа ашкол бжьамыжькәа иныҟәалар алҵшәа ҟалоит, иҳәеит аминистр. Аҭагылазаашьа бзиоуп ахәыҷбаҳчақәа рҿгьы. Ааӡаҩцәа ражәақәа рыла, имааз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Хымчыбжьа раԥхьа ари аҭагылазаашьа даараӡа ицәгьан, избанзар аҭаацәагьы маҷк ашәара рыман, ахәыҷқәа аӡәи-аӡәи аӡә дычмазаҩызар егьи ихьуеит ҳәа ишәаны ахәыҷқәа раагара иаҟәыҵит. Убри азын сгәы иаанагоит иаҭахын ҳәа. Иахьатәи аамҭазын, иахьа ахәыҷқәа 18-ҩык ааит, агәыԥ харҭәааны иоуп, ахәыҷқәа зегьы ргәалаҟазаара бзиоуп, ргәы бзиоуп, аусура ҳалагеит. Аамҭала идууз аԥсшьара мшқәа ҳахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи есыҽнытәи раамҭа еихшашьа аԥсахрақәа аларгалеит, аха уажәшьҭа иазыхынҳәыроуп уаанӡа изышьцылахьаз рымш еиҿкаара. Альбина Жьиԥҳа, Роберт Ламиа, Ҭемур Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гал араион ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы акарантин иацҵоуп. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит Гал араион ахада Ҭемур Надараиа имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Араион аҿы иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы февраль 25-нӡа акарантин аҿҳәара иацҵатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Аҟәатәи акрыфарҭа Country Chicken хышықәса ахыҵит. Ари ахҭыс азгәазҭоз рхыԥхьаӡараҿ дыҟан ҳкорреспондент Елана Лашәриа. Country Chicken хышықәса ахыҵра азгәаҭареи февраль 14 аныҳәеи реиқәыршәара ус баша иҟамлаӡеит. Аныҳәатә гәалаҟазаара араҟа аҳра ауан аофициалтә хәҭа алагара акыр шагызгьы, хыԥхьаӡара рацәала еизахьан ахәыҷқәа. Февраль 14 бзиа еибабо ауаа рымш аҽны араҟа еицааиуаз арԥыси аԥҳәызбеи ҷыдалатәи аҳамҭақәа рзыԥшын. Валентин имш аҽназы Country Chicken азал ахаҭагьы абзиабара атема аныԥшуа ирхиан. Абар иалагеит аныҳәагьы, ахәыҷқәа рырлахҿыхразы иааԥхьаз ақьачақьцәа ауаа ргәалаҟара ашьҭыхра рылшеит. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. 커피 한 잔에 Еиуеиԥшым ахәмарра хкқәа, аҭаалым, аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыхьӡқәа реилкаара ирацәан ахәыҷқәа иргәаԥхашаз ахәмарра хкқәа. Ақьачақьцәа ирыдыргалоз дара гәацԥыҳәарыла ирыдыркылон. Хыԥхьаӡара рацәала аныҳәа зҽалазырхәыз рыбжьара, аиҳараҩык лассы-ласс Country Chicken иаҭаауа роуп. Дара иазгәарҭоит ари акрыфарҭа даара бзиа ишырбо. Заинька, подавай видео. Country Chicken бзиа избоит, лассы-ласс саауеит. Ибгәаԥхеи зегь раҳа? Зегь сгәаԥхеит. Country Chicken цәырҵит хышықәса раԥхьа, иаразнакгьы иарҳаит еснагьтәи аҭааҩцәа. Араҟа иҟоу агәалаҟазаара, иудыргало афатә хаа, амаҵушьа уҳәа, ари зегь ауааԥсыра аднаԥхьалоит. Country Chicken аусзуҩцәа ракәзар иазгәарҭоит, дара рзы шгәахәара дуу, есааира аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара ахьеиҳахо. Иахьа хышықәса ҳхыҵит, аус ҳуеижьҭеи хышықәса ҵуеит, аха февраль 14 ақәыршәаны аныҳәа амҩаԥгара ҳаҿуп. Ижәбоит, ахәыҷқәа ҳаарыԥхьеит, аниматорцәа ыҟоуп, ишыжәбо еиԥш, зегьы ргәалаҟазаара ыҟоуп. Ҳаргьы ҳгәалаҟазаара ыҟоуп, избанзар хышықәса аусура ҳаҿуп, ҳгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟагьы даҽа ԥшьышықәсагьы ҳаԥылоит, хәышықәсагьы ҳаԥылоит, жәашықәсагьы ҳаԥыло Анцәа иҟаиҵа. Абар аныҳәатә хәылԥаз ахәҭа хадагьы азал иҩнаргалеит аторт. Зыҽзырхиаз зегьы агьама дырбан. Country Chicken аусзуҩцәа иазгәарҭоит, дара ауааԥсыра ирыдыргало афатә хкқәа есааира ишрыцырҵо, анаҩсгьы ирылшо зегь шыҟарҵало аҭааҩцәа гьама ҳаракыла рымаҵ ауразы. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Февраль 16-17 рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбахоит амузыкатә комедиа «Аҳ деилазгаз ауаҩы» апремиера. Хәыта Џьапуеи Саҭбеи Хәаҭланӡиеи рпиеса иқәлыргылеит арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Атеатр аҿы ари абжьарак аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуан. Аҵыхәтәантәи абжьгарақәа, арежиссиор ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳа Аԥсуа драматә театр асценаҿ актиорцәа драцәажәоит. Дара рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа мариам. Зынӡаск ирзааигәам ахаҿсахьақәа бжьылеи цәаҩалеи иреиԥшхароуп. Излеиларҳәаз рымаҭәа акәзар, уи ацхыраара рнаҭоит. Дара аԥылҵеит асахьаҭыхҩы Стелла Амԥар, адекорациақәа авторс дрымоуп Витали Қьецба. Раԥхьаӡа акәны Хәыта Џьапуеи Саҭбеи Хәаҭланӡиеи рпиеса ықәыргылан 1970 шықәса рзы. Усҟан ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа ибзианы ирыдыркылеит. Ҳаамҭазгьы акомедиа актуалра амоуп. Мадина Аргәынԥҳа илҳәоит апиеса аиҭакрақәа шалагалазгьы аҵакы ԥсахрада ишаанхо. Аԥсуа ҭаацәа рынхашьа, рынҵышьа, рхы зланыҟәырго, уадаҩрақәас ирымоу, ари зегьы алаф аҵаҵаны, сааҭк инарзынаԥшуа ицоит ақәыргыламҭа. Ирԥхау уҵыԥхьқәа рыла сҿазшьа! Ижәдыруазааит, аунагӡа уа сеитәалап, уа санеитәамха, схала сыҽшазшьуа! Ҷыдала ақәыргыламҭаз амузыка лҩит акомпозитор Хьыбла Мықәԥҳа, лара лоуп аҳ иԥҳа лроль назыгӡогьы. Арежиссиор ақәыргылаҩ илҳәоит акомедиаҿ иалагало ашәақәа зегьы, урҭ жәба ыҟоуп, актиорцәа бжьыцқьала ишынарыгӡо. Акаӡа дыҟамзар, ҟәыш ифодаз, ари аҟара сара исызҭодаз. Апремиеранӡа иаанхеит маҷк, ахәаԥшцәа ақәыргыламҭа ҿыц рбар рылшоит февраль 16-17 рзы. Иџьаушьаша, атеатр аҿы еиқәханы иҟоу ари аспектакль ажәытә фишаҿы иарбоуп уи арыцхә. Уи акы иазҳәазаргьы ҟалоит. Альбина Жьыԥҳа, Сида Малеиԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы иҳаҩсыз амчыбжь азы имҩаԥысыз аспорттә еицлабрақәа дырзааҭгылоит Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа. Ааигәа Курганск ақалақь имҩаԥысуан Афганистан зуалԥшьа анагӡараан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку атаеквондо ИТФ азы иаарту атурнир. Уи рхы аладырхәит Краснодар атәылаҿацә, егьырҭ Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи атаеквондо аклубқәа рааӡамҭацәа. 10-ҩык аспортсменцәа злахәыз Аԥснытәи акомандагьы уаҟа рҟазара аадырԥшуан. Аиԥыларақәа рылҵшәақәа рыла ҳаспортсменцәа актәи аҭыԥқәа хәба ааныркылеит, аҩбатәиқәа ҩба. Аиааира згаз иреиуоуп Полина Чаҭанаа, Емиль Кчач, Вика Папазиан, Максим Кохма, Никита Ухватов. Аҩбатәи аҭыԥқәа рықәратә категориақәа рҿы ирыԥсахеит аишьцәа Ҭамази Резеи Ҭорчинаа. Аԥхьахәқәа згаз иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Уажәазы аспортсменцәа рҽазыҟарҵоит жәабран 17 инаркны 27-нӡа Шәача имҩаԥысран иҟоу ачемпионат. Акоманда азыҟаиҵоит маргыларатәи аиндаҭларақәа рзы Гагратәи ахәыҷтәы спортшкол аиҳабы Оҭар Гогәуа. Асабша аҽны Аҟәа имҩаԥысит амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара Краснодар иаарту ачемпионат изаамҭанытәиу ахәмарра. Ҳкоманда Абхазиа Сухум иаднакылон Новороссийсктәи акоманда. Аицлабра хыркәшахеит 76-59 ҳәа ҳамҵәышәымпыласыҩцәа риааира ала. Анаҩстәи ахәмарра мҩаԥысуеит Славианск на Кубани. Ашьапылампыл аҟны иҟоу аиҭакрақәа дырзааҭгылоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Москватәи Локомотив амшын ҿықәызтәи ашьапылампыл азы аеҵәақәа реизга акомандақәа аиҩызаратәи еицлабра мҩаԥыргеит. Ашьапылампыл аеҵәақәа реизгазы дыхәмаруан Ахрик Цәеиба. Аиԥылара хыркәшахеит 10-10 ҳәа. Ахрик иԥа Сандро Цәеиба Актобе Казахстан акоманда даланы ахԥатәи аизгарақәа дрылахәхеит. Афипс акоманда Аҟәатәи Нарҭи аиҩызаратә хәмарра мҩаԥыргеит. Раԥхьатәи 15 минуҭ аԥсуа хәмарҩцәа ажәылара бзиақәа аԥырҵон, аха рааԥсара рныԥшит. Аԥсшьара мшқәа рзы имҩаԥысыз аиҩызаратә хәмарра хыркәшахеит 5-0 ҳәа Афипс аиааирала. Дмитри Кәартаа раԥхьаӡа акәны ашьапылампылтә команда Рига азы дықәгылеит. Уи акоманда Метта иацхәмаруан. Ахәмарра хыркәшахеит 3-2 ҳәа Рига аиааирала. Дмитри Ахба, 30 шықәса зхыҵуа ажәылаҩ, испорттә ԥсҭазаара иалагӡаны ф-клубк иԥсахит, урҭ рахь Амур 2010, Авангард, Волгарь. Аҵыхәтәантәи дызлаз клубуп Баикал. Сынтәатәи амилаҭтә шьапылампылтә лига асезон азы иара 19 хәмарра дрылахәын, урҭ раан зынӡа ԥшьымпылк ҭаиршәит. Егьырҭ ажәабжьқәа еиҳа инарҭбааны шәахәаԥшырц шәылшоит ахш-аҽны адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Абзиараз! Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Ажьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Ҳазҭалаз амчыбжь азы шәнапы злашәкуа аусқәа зегьы шәықәманшәалахааит. Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, анырра анаҭоит аладантәи аиуа иԥхоу аҳаирқәыӷәӷәара ҳаракы. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара уахынла 12 градус инаркны 14 градус рҟынӡа, ҽынла 20 градус рҟынӡа иҳаракхоит. Аҳауа цәаакыра лаҟәуп, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр. Арҭ амшқәа рзы амшқәа ҭышәынтәалахоит, насгьы иԥхаррахоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Лаҭа уахынла 7 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал иахьаҵанакуа уахынла 12, ҽынла 18 градус. Тҟәарчал уахынла 9 градуск, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра уахынла 12, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Гәылрыԥшь уахынла 12, ҽынла 19 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 13, ҽынла 20 градус. Пицунда уахынла 12, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла 14, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 13, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа. Ацәқәырԥара аԥсыҽуп 25 сантиметр рҟынӡа. Ишаԥу еиԥш аҵыхәтәан ажәлар разгәаҭарақәа. Абна ԥшада абжьы гозар, амш цәгьа иатәуп. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, уаҵәтәи ҳаиқәшәараҟынӡа. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.